Ayttım ku, ürmetli seyirciler, er bir saanı tebessümnen başlamağa kerek. Ana, bizim de mühbirlerimiz aynı şeylerni tavsiye eteler. Şimdi ise, şimdi ise bizim studiyamızda daa bir musafirimiz otura. Busınen tanış olmağa azırmız, keliñiz, siz de bu subetke qoşulıñız. Elbette, aziz teleseyirciler, bugün böyle umum kitaphanecilerniñ künüdir ve şu sebepten biz böyle acayip insannı davet ettik, Vasfiye Abdurahmanova, mektep kitaphanecisi. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, sağ oluñız davetiñiz içün. Nasılsıñız? Böyle kitaphaneci insannı, kitaplarnen çalışqan ve umumen mektepte çalışqan insannıñ sabası neden başlana? Elbette, er bir insannıñ sabası duadan başlay. Uyanam, Allağa şükürler, uyandım, yañı künni qarşıladım. Allağa şükür, yaqınlarım, soy-soplarım sağ-selâmet. Balalarım sağlam, aqayım yanımda, çoq şükürler. Ve elbette, sabalıq, elbette, nezetli qoqulı qave ve aylana köpçek. Epimiz bismillânen işimizni başlaymız, devam etemiz. Asıl bu zenaatnı ne içün seçip aldıñız? Bilesiñ, bu zenaatnı ne içün seçip alğanıma özüme böyle sual bergende, böyle cevap taptım. Daa mektepte oquğanda, ekinci, üçünci sınıfta olğanda, bizde, bizim mektebimizde bir acayip, mulâyim bir qadınçıq kitaphanede çalışa edi. Biz oña sevip tötâ Galâ dey edik. Tötâ Galâmız kelgende, dostayom uçebniki degende, öyle bir yüreklerimiz titremege başlay edi, köstere edik. Biz pek meraqnen ve pek sevginen oña misafirlikke bara edik kitaphanege. Bu kitap raflarınıñ arasında kezmege pek begene edik. Ve elbette, oña bu iş, işlerni becermege yardım ete edik. Soñra, biraz büyügenden soñ, bu bir altıncı sınıflarda oquğanda, rayon kitaphanesinde bizim sınıf balalarımız daima eñ, eñ böyle sevimli oquyıcılar edik. Er kün mektepten soñ, er kün bara edik kitaphanege ve kitaphane qapalğance biz anda otura edik, oynay edik. Ve soñra tikaran büyügenden soñ bu kitaphaneniñ etrafında biz Klub lübiteley prekrasnogo, skazka degen böyle tögerek alıp barmağa başladı. Mişçenko Valentina Yuryevna degen bizim yolbaşçımız. Çoq sağ olsun, men bellesem, vot imенно oni dali mne putevku v жизнь, imенно oni mne privili lübov k tainstvam vot biblioteki, k tainstvam biblioteçnıh polok etih knig. I vı znaete, eşö skažu bolşe, Daa balalıq çağımda, mına, tötâ Galâmıznıñ bibliotekasına, kitaphanesine barğan soñ, evge kele edik, defterlerin kese edik. Olğan kitaplarım bizim, meni rametli qartanam pek oqumağa seve edi, çoqtan-çoq qırımtatar tilinde kitapları bar edi. Elbette, bu Yıldız ve Yañı dünya mecmualarınıñ abunesi ola edi. Kitaplarını ala edik, qalemnen aqılımızğa kelgen raqamlarını yaza edik. То есть у нас была такая настоящая библиотека. И мы записывали всех своих родных, всех своих подруг. То есть любовь к этой профессии, наверное, зародилась еще вот в те школьные времена. Sizniñ fikiriñizge köre, mına şimdi çoqusı yaşlarımız bu zenaatnı seçip almaylar. Siz ne sebepten dep tüşünesiñiz? Çoqsuları nasıl sorasalar, kim o kitaphaneci? Birinci nasıl süret kele? İmidj bibliotekarya nemnojko, koneçno, u nas preterpevayet, skajım, nu, voprosy, svâzannıye s obrazom bibliotekarya, nam naveyany stereotipom oteçestvennogo kinematografa. U vseh srazu risuetsâ obraz bibliotekarşi iz filma Влюблен po sobstvennomu jelaniyu, da, i u vseh suşestvuet takoye mneniye, çto bibliotekari eto, nu, obâzatelno pojılaya jenşçina s. пучком волос на голове, в очках, и неинтересный и скучный. Но я вам, я вас уверяю, что это действительно стереотипы, что библиотекари наши очень интересные женщины, очень интересные собеседники. Библиотекарь сегодня не только, ну, если вы спросите у любого, кто такой библиотекарь и какая у него работа, естественно, вам первое, что скажут, он выдает книги. Но, уверяю вас, это не так. Это настолько многогранная работа, очень интересная и захватывающая. Библиотекарь сегодня, он должен быть не только, ну, выдавальщиком книг, он должен быть сегодня и менеджером, он должен быть и психологом, он должен быть и режиссером-постановщиком, потому что в библиотеках проходит очень много интересных мероприятий. Поэтому это очень многогранная, очень интересная и захватывающая профессия. И красивые названия более современных профессий, как мерчендайзер, ну это звучит красиво. Но библиотекари, поверьте мне, ничем не уступают. Это очень интересная профессия. Şimdi siz ne yerde çalışasıñız, nenen oğraşasıñız, öyle tögereklerni alıp barasıñızmı ve öyle esas maqsatları, eger bar olsa? Men endi 16 yıldan berli Otkrıtıy kosmiçeskiy litseyde çalışam. Pek memnünim. Çünki bizim litseyde pek güzel, pek merametli, pek açıq yürekli insanlar çalışalar ve, elbette, balaçıqlarımız pek güzeller. Balaçıqlarımız pek açıq yürekler, olar pek seveler bizim kitaphanege kelmege ve, elbette, Bizim mektebimizde qırımtatar tili de ögrenile. 16 yıldan berli fakultativ şekilinde qırımtatar tili ögrenile. Amma men baqqanıma köre, biraz qıyınca kele balalarğa bu qaidelerni ögrenmege. Onıñ içün bu yıl biz zauçlarımıznen böyle qararğa keldik. Biz bu yıl внеурочная деятельность, кружок, организовали внеурочную деятельность, которая называется Наше наследие, традиции, культура и обычаи крымскотатарского народа. Çünki bu bizim tögerekke tek bizim qırımtatar balaları degil de, rus balaları da keleler. Ve, elbette, olar tilimizni pek yahşı bilmeyler. Olarğa meraqlı olsun dep, biz bazı, bazı şeylerni rus tilinde beremiz. Da, мы хотим, чтобы наши учащиеся понимали то, о чем идет речь. Мы знакомим с культурой крымско-татарского народа, мы говорим о музеях, мы говорим о наших писателях и поэтах, мы говорим о героях Великой Отечественной войны. И, э, говорю же, у нас вызывает очень большой интерес и у э, некрымских татар наш кружок. И, естественно, мы учимся на бытовом уровне хотя бы общаться друг с другом. Естественно, изучая литературные произведения, наши ребята очень талантливые, артистичные, мы и ставим какие-то постановки, инсценировки. И скажу больше, мы э, в субботу, ну, я еще являюсь и классным руководителем замечательных детей 6 В класса. У меня в классе 32 человека, и мы в субботу ездили в Евпаторию. Я их э, возила на экскурсию, и Гизлевские ворота Одункапу базара произвели на них самое большое впечатление, оставили такой глубокий след. Один аромат кофе сразу пленил их воображение. Поднимаемся на второй этаж. Когда они увидели наши национальные костюмы, когда они увидели наши мечети, как просыпается Гизлев, когда они увидели, э, услышали Алие Хаджибадинову, великолепное ее исполнение Алтын Юзык, когда они увидели всю историю крымско-татарского народа, и экскурсовод нам сказал спасибо за внимание, первая реакция детей была шикарно. Sağ oluñız. Episi balalar olarğa sağ ol dedi qırımtatar tilinde ve bir beş-altı adam sınıfımdan Vasfiye Sedalina, mümkün olsa da ariza yazıp siziñ tögerekke qatnamağa, biz ister edik siziñ tarihıñıznı ögrenmege, biz ister edik siziñ edebiyatıñıznı bilmege ve elbette qonuşmağa, laf etmege, çünki nasıl dülber yırlarıñız bar, nasıl dülber oyunlarıñız, adetleriñiz bar. Ve elbette tögeregimizge. Ve biz çoq diqqat, pek büyük diqqat ayıramız urf-adetlerimizge. Çünki daa sürgünlikte bizim bitalarımız, qarbabalarımız bu adetlerimizin saqlap bizge berdiler. Onıñ içün bizim boynumıznıñ borcı bu urf-adetlerimizni saqlap, ögrenip, kelecek nesillerge saqlamağa. Sağ oluñız, Vasfiye hanım. Ve ondan da ğayrı, mına er bir insanğa meraqlı, kitaphaneciler içün bu Oquv yılınıñ başlanışı ve soñki qıyın aylardır, çünki siz kitaplarnı beresiñiz ve alasıñız soñunda. Ve er bir böyle, böyle meraqlı sual, men bellesem, er bir vatandaşımız ve oquğan insanlarımız, talebelerimiz içün, bir kitap qaç yıl yaşay? Mına baqıñız, elbette aytqanıñız kibi, kitaphanecilerniñ eñ böyle sıcaq vaqtı bu sentâbr ve mayıs ayı. Sentâbr ayında er bir sınıf reberi, birinci sınıftan başlap on birinci sınıfqace keleler ve sınıfqa bizde kitap alalar. V polnom obъеме мы выдаем учебники классному руководителю. В течение года классный руководитель, учителя-предметники, естественно, мы библиотекари, проводим рейды осмотры, рейды осмотры состояния учебников, потому как учебник выдается школам, жизнь учебника это официально 4-5 лет, на 4-5 лет. И, к сожалению, немногие ученики могут аккуратно относиться к учебникам, поэтому мы регулярно проводим рейды, осмотры учебников. И, elbette, kitaphanemizde öyle bir tögerek bar, Книжкина больница. Актив библиотеки, да, регулярно, раз в два месяца, раз в месяц, ну, по необходимости мы ремонтируем учебники. Естественно, на библиотечных уроках мы обучаем детей, как это нужно правильно делать, и таким образом мы боремся с сохранностью. Но нужно отметить тот факт, что, конечно, большая часть учащихся очень бережно относится к книгам. Спасибо им за это. Kitaphanelerde derslikler asıl barmı ve nasıl? Olar ne qadar, sayısımı? Derslikler bar, çoq şükür. Faiz, faizğa ursam, bu mülkün aytmağa 99%, bu dersliklerimiz bar. Qalğan bir faizi, bu bir faiz qaydan çıqa? Естественно, как я говорю, многогранная профессия библиотекаря. Мы должны быть и бухгалтерами, которые составляют бланки, заказы. Мы должны составлять отчеты. Естественно, по контингенту мы составляем бланки заказы, мы закупаем недостающую литературу. И с учетом прибывающих детей, у нас очень много из материка приехало детей в этом году, недостающую литературу мы каким образом компенсируем? У нас есть такое понятие, как межбиблиотечный абонемент. Çoq sağ olsunlar, kitaphanecilerimiz pek açıq yürekli, pek öyle bir merametli insanlar ve olarğa kelsem, mına, qızlar, barmı bugün sizde bu, meselâ, altıncı sınıf talebesi keldi yañı, olsa beriñiz, obmen rezervным фондом. И такое понятие, как обмен резервным фондом, нам помогает, безусловно, в работе библиотеки. И каждый библиотекарь старается вывести свою школу на стопроцентную обеспеченность. И, в принципе, проблем у нас с этим нет. И родители не покупают учебники. Единственное, конечно, если учебник утерян либо испорчен по вине самого учащегося, то уже по положению, да, компенсируется в полном объеме. Doğru. Ve soramağa istey edim, sizniñ mektebiñizde qırımtatar tilinde derslikler barmı? Ve umumiy ondan ğayrı bir bala komplektatsiya meselesinde qaç derslikni ala bile? Komplektatsiya meselesini alsaq, bu birinci, birinci başlanğıç sınıflarda bu bir sekiz, doquz derslikler. Amma endi büyük mektepni alsaq, onuncı, on birinci sınıf talebeleri bu komplektte 16, 17, 19 derslik ola bile. Amma olar er kün taşımaylar bu derslikleri, no bizler olarğa olarnı yıl başında tarqatamız. A qırımtatar Qırımtatar tilinde derslikler bar edi. Bu, bu dersliklerni biz daa 99,. В двухтысячных годах в начале получали, когда мы изучали факультативно. Это, естественно, Fidançıq, это ana tili, bu qırımtatar edebiyatınıñ tarihı, büyük sınıflar içün derslikler. Amma o derslikler endi, nasıl aytayım? Deñişmedi. Yoq, olar были переизданы. Но так как у нас крымско-татарский язык является необязательным и изучается факультативно, другие учебники мы не получали, потому что для занятий факультативно, можно сказать, что мы пользовались вот старыми учебниками еще 2000-2006 года. И, в принципе, ну, нам это было достаточно. А сейчас, когда мы перешли на кружок, то, естественно, у нас программа идет не строго по учебникам. Tek dersliklernen qullanmayıq, amma internet vastası ile çoq mevzular tapıla. Ve, elbette, balaçıqlar özleri mına adet üzre adetlerimiz ögrengende bizge pek meraqlı balalar meraqlanalar ve evdeki adetlerin, обычаи моей семьи. Они с удовольствием говорят об этом не один урок, не два урока. Каждый приходит, рассказывает, в моей семье вот так, в моей семье вот такие обычаи, в моей семье вот такие яркие события. Поэтому мы не привязываемся к учебникам. Amma edebiyat boyunca bir sıra kitaplarımız qırımtatar tilinde bar. Meselâ, pek büyük meraq balalarğa Seyran ağa Useinov, Seyran ağa Useinovnıñ şiir cıyıntıqları, Alyana Osmanovanıñ şiir cıyıntıqları ve balalar ketireler Armançıq mecmuasın. Pek güzel, çoq sağ olsunlar, meraqlanalar. Mına, internet aqqında ayttıñız ve aytsañız, şimdi siziñ mektep ayatına ve umumen mektep kitaphanesine internetniñ bağı nasıl bir tesir ete? Ayatımızğa internet böyle aktiv şekilde kirdi. Я не скажу, что это очень плохо. Естественно, я хочу отметить тот факт, что бумажная информация на бумажных носителях гораздо, скажем, Полезнее. Гораздо полезнее, потому как, да, в интернете очень много можно пользоваться всякого рода информацией, но опять-таки о достоверности информации нам остается судить только, ну, по собственному воображению, да. А бумажные носители это все-таки прежде чем издать то или иное издание, то или иной сборник, над этим работают корректоры, над этим работают цензоры, рецензию пишут авторы, то есть достоверные источники. И этого никто не отменял. И есть ребята, которые принципиально не пользуются интернетом, принципиально им важно взять в руки, ощутить вот то тепло, которое исходит от книг, почувствовать запах типографской краски, услышать шелест переворачиваемых страниц. Поэтому я думаю, что книга, она никогда не выйдет из обихода, она никогда не устареет. Но, опять-таки, я не хочу умалять достоинства интернета, так как с введением компьютерных технологий наши библиотечные уроки и мероприятия, проводимые в библиотеке, стали гораздо интереснее, гораздо ярче и красочнее. Ребятам очень нравятся яркие презентации. Ребятам очень нравится самим создавать каждому уроку эти презентации тематические. И сейчас мы активно вводим в жизнь виртуальные выставки, говорящие выставки. К году кино мы сейчас проводим кинолектории, мы, да, буктрейлеры, мы, да, то есть мы продвинутые, современные и библиотекари, и учащиеся, и поэтому достоинство интернета я ни в коем случае не хочу умалять. И рефераты ребята стали более, скажем, содержательнее писать, и более интересно стало им этим заниматься. И что самое интересное, и мне что нравится, есть ребята, которые проводят такую вот исследовательскую работу. Нашли по определенной теме информацию в интернете. Тут же они подходят к каталогу либо к нам, мы им помогаем на бумажном носителе найти информацию по данной тематике, и они проводят вот такого своего рода исследовательскую работу, где идет какая подача. Тоже для живости ума это очень даже полезное занятие. Vasfiye hanım, çoq sağ oluñız bugün kelgeniñiz içün. Şimdi ise bizim seyircilerimizge siziñ tilekleriñiz nasıl olur, ne aytmağa ister ediñiz? Birinciden bu qaviy sağlıq. Qaviy sağlıq, çünki qorantamız, çünki yaqınlarımız sağ-selâmet olsa, bizim keyfimiz başqa ola, bizim göñülimiz raat ola. Onıñ içün qaviy sağlıq, zenaatdaşlarıma muvafaqiyetler, tutqan işlerimiz epimizge ondan kelsin, yürgen yollarımız aydından-aydın olsun, sizge de Alla qolayı ketirsin tutqan işleriñizge. Siz de sağ oluñız. Sağ oluñız. Sizge de muvafaqiyetler ve böyle balalarnen daa bizim Vatanımıznı dünyağa tanıtmağa ve özüñizni böyle acayip kitaplar dünyasına dalğatmağa biz sizge tileymiz. Sağ Çoq sağ oluñız. Daa bekleymiz. Çoq sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, yayınımız devam ete ve bizim nevbetteki rubrikamız, Bilgi, ilim aqqında ğaliba. Tasil, men bellesem, aqqında, aziz teleseyirciler, çünki tasil alğan insan er bir şeyge irişe bile. Aqılıñız ve sağlığıñız olsa, Er bir şeylerden siz bu dünyada keçe bilesiñiz. Elbette, Millet telekanalında ve Saba programmasınıñ taqımında böyle acayip süjet.